Mida teha, kui võlanõue on antud kohtusse? Kui laenuvõlg jõuab kohtusse, toimub menetlus läbi maksekäsu kiirmenetluse või hagimenetluse kaudu. Mõlemal juhul on oluline õigusi teada ja reageerida õigeaegselt. Maksekäsk on lihtsustatud ja kiire kohtumenetlus võlausaldaja ja võlgniku vahel. Kui kohus teeb makseettepaneku, peab võlgnik ette antud tähtajaks otsustama, kas nõustuda sellega või esitada vastuväide. Vastuväidet ei pea enamasti põhjendama, välja arvatud elatise juhtumitel. Koos makseettepanekuga saab kohus ka vastuväite blanketi, mille täitmine on lihtne. Enne vastuväite esitamist konsulteeri võlanõustajaga. Kui nõue on õigustatud, aga kogusummat ei ole võimalik korraga tasuda või maksevõime on piiratud, tasub pöörduda võlausaldaja poole ettepanekuga sõlmida maksegraafik. Võlausaldajaga kokkuleppe saavutamisel kinnitab kohus maksegraafiku, mille täitmine on kohustuslik. Graafik sisaldab tasumisele kuuluvaid summasid, tähtaegu ja maksekorda. Kui inimene ei esita vastuväidet ega reageeri, loetakse ta nõudega vaikimisi nõustunuks. Kohus teeb seejärel määruse, mis on aluseks täitemenetlusele. See tähendab, et asi läheb kohtutäituri kätte. Täitemenetluses võib arestitud saada palk, pangakonto või muu vara. Võlale lisanduvad viivised, täitekulud ja võimalikud kohtukulud suurendavad lõppsummat oluliselt. Kui esitad vastuväite ja ei nõustu nõudega, lahendab asja edasi maakohus hagimenetluses. Ka see võib kaasa tuua pikema menetluse ja lisakulud. Kuid hagimenetluses saad seista enda õiguste eest, näiteks kui nõue on aegunud, sisaldab seadusevastast leppetrahvi või kui laenuandja on rikkunud vastutustundliku laenamise nõuet. Samuti on just hagimenetluses võimalik taotleda viivise vähendamist, kui sinu majanduslik olukord on väga keeruline. Ka hagimenetluse jooksul on võimalik sõlmida kompromiss ja kohtuasi lõpetada. Ära jää ootama, tegutse varakult, sest iga päev on oluline. Kohtuasjaga kaasnev stress väheneb, kui tegutsed teadlikult. Iga samm viib lahendusele lähemale. Küsi abi. Võlanõustajate kontaktid leiab Finantsinspektsiooni tarbijaveebist minuraha.ee või Eesti Võlanõustajate Liidu veebilehel. Võla jõudmine kohtusse aitab samuti lähemale lahendusele. Usaldusväärset infot leiad näiteks kohus.ee.